Dai ni na ahkying aten hta e, tsun ai tsun yawng mahkra hpe kam na matu anhte hta e n mai ai. Hpa majaw ta nga yang, dai ni na ahkying aten hta myihtoi masu ni law law nga nga ai. Dai gaw, dai myihtoi masu ni na asak hkrun lam gaw kaning re ai ta ngu hpe, anhte dai hpawt rau sha mungga hta e n-gun chyawm la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, sut ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, taw nawng e grin nga u ga. Dai hpawt rau sha mungga hta n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, myihtoi masu ni a kumla ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ahkying aten hta anhte tsun ai tsun, na ai na yawng mahkra hpe anhte kam na matu n rai nga ai. Ndai lam ni gaw kaja wa rai nga ai, n rai nga ai, kam gring ai, n kam gring ai ngu hpe e, mungga hta anhte shingdaw nna e, dai ni anhte lata la ra ai aten rai sai re. Dai gaw hpa majaw ta nga shaloi, dai ni na ahkying aten hta e masu ai, myihtoi masu ni law law anhte kaw du taw sai. Myihtoi masu ngu ai gaw, dai ni na anhte chye na hka tsun ga nga jang, mungga hpe n teng n man ai hku na tsun ai ni, mungga hpe n teng n man ai hku na hkaw tsun ai, sakse hkam ai ni yawng mahkra hte gaw, myihtoi masu ni hkrai rai nga ai. Dai majaw, Chyum laika hpe anhte jawm madat hkam la ga. Mahte laika daw kaba 7 kaji 15, 16, 17 hte 20 hpe hti mayu nngai. Kraw lawang hta e amya sha na jahkyawn myit rawng nna, sagu hpyi hpun let, nanhte kaw sa du ai myihtoi masu ni hpe koi gam mu, shanhte a asi hte shanhte hpe chye lu na rai mu ai. Ju hpun hta na tsabyi si, salau hpun hta na maihpang si di la lu a ni? Dai rai nna, kaja ai hpun shagu gaw ja ai asi si nga ai, hpun daw wa ai hpun chyawm gaw n kaja ai asi si nga ai. Dai rai nna, shanhte a asi hte shanhte a akyang hpe chye na mu ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la ni yawng a ntsa chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, dam lata e hku na chye na shangun u ga. Rai yang e, ndai chyum daw hpe yu ai shaloi, myihtoi masu ni a kumla hpe anhte ndai chyum daw hta anhte mu lu ai. Rai yang gaw, myihtoi masu ngu ai shaloi, dai ni na ahkying aten hta kaning re ni hpe anhte ngu a ta? Karai Kasang a mungga hpe e tengman ai hku na n tsun ai, mungga hpe n re ai hku na tsun ai ndai ni mung myihtoi masu rai nga ai zawn, matut na mung, dai ni Karai Kasang a mungga tengman ai lam hpe madung n da ai sha, tinang a myit ra ai lam hpe madung da nna hkaw tsun ai ndai lam ni yawng mahkra hte mung, ning re ai ni mung, dai ni myihtoi masu sha rai nga ai. Dai majaw dai kaw tsun ai kraw lawang hta e amya sha na jahkyawn myit rawng nna, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni ndai ahkying aten hta e, dai ni magam gun ni yawng hpe n ngu mayu ai, magam gun ni nkau mi mung jahkyawn myit rawng ai magam gun ni law law nga ai. Hpa majaw na ngu shaloi, dai ni anhte a sagu hpung masha ni kaw na anhte lu la na hpe sha myit nna, dai ni anhte a sagu ni hpe e tengman ai mungga, mungga n shat kaja hpe n jaw ai magam gun ni mung dai ni law law rai nga ai. Ndai ni gaw hpa sha myit dai ta ngu shaloi, dai ni tinang a sagu hpung ni kaw na tinang gara hku lu la na, gara hku anhte hkam la lu na, ngu ai hpe sha, dai ni madung da nna e, tinang a sagu hpung masha ni hpe e, galu kaba wa na matu wenyi a asak hkrun lam hta, galu kaba wa na matu tengman ai, wenyi a malu masha mungga nshat hpe tengman ai hku na n jaw ai, ndai ni mung, dai ni myihtoi masu ni sha rai nga ai. Tinang a sagu hpung ni hpe hpya sha na sha myit ai ni, ndai ni mung Karai Kasang a man hta myihtoi masu ni rai nga ai. Sagu hpyi hpun let nanhte kaw sa du ai myihtoi masu ni hpe koi gam mu. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e mungga re ai law nga na, anhte hkrup mara anhte madat na matu n re. Dai ni mungga grai htawn ai, mungga grai htawn ai, dai ni anhte online kaw mung mungga htawn ai ni hkrai htep re, rai timung re hta e dai ni anhte tengman ai mungga hpe lata nna hkam la lu na matu, anhte hta ahkyak nga ai. Dai majaw matut na mungga hta yu shaloi hpa tsun ai ta nga shaloi gaw, shanhte a asi hte shanhte hpe chye lu na rai mu ai. Asi ngu ai gaw mu lu ai lam re. Dai majaw dai ni, myihtoi masu ni a kumla gaw, hpa naw rai a ta ngu shaloi gaw, tsun ai hte galaw ai hte kaga ga re. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte tsun timung, dai mungga hpe tatut n hkan ai ni mung, myihtoi masu ni sha rai nga ai. Dai majaw, shanhte a asi hte shanhte hpe chye ginhka lu ai, ngu shaloi gaw, dai ni shanhte tsun ai hta rai timung, dai ni shanhte asak hkrun lam tatut galaw wa ai lam hta, dai ni dai tinang tsun ai tengman ai mungga hte tinang n tsap ai nga jang, dai ni ndai ni mung myihtoi masu sha rai nga ai. Ga shadawn na, dai ni tsawra ga ngu ai hpe, tsawra myit hte seng nna gade tsun timung, tinang hkum tinang nan n lu tsawra ai nga jang, dai ni anhte gaw Karai Kasang a man hta masu taw ni hkrai re, myihtoi masu ni sha anhte rai nga ga ai. Dai majaw ndai mungga hta anhte hpe tsun ai gaw hpa ta ngu shaloi, ju hpun hta na tsabyi si, salau hpun hta na maihpang si, di la lu a ni? Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, na ai nsen hpe sha anhte madat na n kam ga. Dai ni asak hkrun lam hta mung Karai Kasang gaw anhte hpe mungga taw sai, nanhte gaw mungkan ga a ninghtoi re. Dai majaw dai ni anhte hkam la lu na matu gaw, hkam la ra ai gaw, gaja wa jet ai ninghtoi hpe hkam la na matu re. Dai majaw ninghtoi n tai ai lam ni hpe anhte hkam la na nga yang, anhte na asak hkrun lam mung ninghtoi tai na n re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta ahkyak ai gaw, dai ni anhte hkam la ai mungga, dai ni anhte hpe sharin ya nga ai mungga, anhte hpe sharin ya nga ai magam gun ni, anhte hpe woi awn nga ai magam gun ni, jahkyawn hpyi hpun ai ni n rai u ga, myihtoi masu ni n rai u ga, ahkyak ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam mung, kaning re ai ni gaw myihtoi masu re, kaning re ai ni gaw jahkyawn hpyi hpun ai ni re ngu hpe anhte chye lu na matu, dai ni shanhte a asi hte chye ginhka lu ai. Ngu mayu gaw, shanhte a asak hkrun lam hpe yu nna, dai ni anhte ndai gaw jet ai re, n jet ai re ngu hpe anhte ginhka la mai nga ai. Dai majaw shanhte a arawn alai asak hkrun lam hpe mung dai ni anhte yu ra ai re. Dai ni nkau mi mungga grai tsun timung, dai tinang tsun ai mungga hpe tinang nan n hkan ai ni law law nga ai. Ning re asak hkrun lam nga ai ni na mungga hpe anhte madat na hta na, tsun ai hte galaw ai hte maren tatut ninghtoi tai ai ni na mungga hpe mahtang anhte hkam la na matu grau mai nga ai. Dai majaw dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi nan nan mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten, shi nan nan tsun ai, shi nan nan galaw ai. Tsawra mu nga hte maren shi nan nan tsawra ai, mara dat ya mu nga hte maren shi nan nan mara dat ya ai re. Dai majaw dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hpa tsun ai ta ngu shaloi, anhte hpe mung dai zawn zawn rai shangun mayu ai re. Dai majaw, shi hpe mu ai wa gaw na Kawa Karai Kasang hpe mu na re, dai zawn sha nanhte hpe mu ai ni mung ngai hpe mu mu ga. Dai majaw anhte hpe mu ai ni Karai Kasang hpe mu na matu, Yesu hpe mu na matu gaw, anhte nan nan myihtoi masu ni n mai da ya ai. Tsun ai hte galaw ai hte kaga ga n mai byin ai. Nang tsun ai hte maren nang tatut, nang nan hkan sa ra ai re. Dai rai nna, kaja ai hpun shagu gaw kaja ai asi si nga ai. Dai majaw tengman ai kaja ai rai yang, dai wa na asak hkrun lam mung kaja ai asi si na ra ai. Kaja ai asi n si ai wa na asak hkrun lam gaw, masu sha ai asak hkrun lam sha rai nga ai, ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte asan sha mu lu. Dai a hpun daw wa ai hpun chyawm gaw, n ja ai asi si nga ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni n kaja ai asi si taw ai, n kaja ai asak hkrun lam hta hkawm sa nna mungga tsun taw ni law law nga. N kaja ai magam bungli galaw nna mungga tsun taw ni law law nga. Dai ni nkau magam gun ni mung, Karai Kasang a man hta matsan shamat awu asin re ai magam bungli galaw nna, ning re asak hkrun lam hta nga nna, mungga htawn taw ni, mungga tsun taw ni, tinang a sagu hpung ni kaw na lu la na matu hkrai gyam taw ai, sagu ram masu ni, myihtoi masu ni, dai ni law law nga ai. Ning re ai hpe dai ni anhte ni gara hku chye lu na ta ngu shaloi, shanhte na asak hkrun lam arawn alai hpe yu na anhte chye ginhka mai ai. Nanhte myihtoi masu ni hpe mungga hta gaw anhte hpe hpa tsun a ta ngu shaloi, koi gam mu, koi gam mu. Dai majaw, myihtoi masu ni, sagu rai masu ni a ga hpe anhte koi gam ga. Dai rai nna, shanhte a asi hte shanhte a akyang hpe chye na mu ai. Shanhte a asi hte shanhte a akyang hpe chye na re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte na asak hkrun lam hta byin wa na lam ni yawng mahkra hpe shi nan nan tsun da sai. Ndai mabyin gaw dai aten hta mung, Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak hkrung zawn nga ahkying aten hta mung, byin taw ai mabyin re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, ning re ai mabyin law law nga ai. Dai ni nkau mi chyum jawng yu wa ai, kamara asak hkrung ai, kam ai hku lusha nga na e, mungga htawn taw ni mung law law nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mi sha tsun sai, kaja wa myihtoi ajet rai n rai, sagu rem kaja rai n rai, masu ai kun kaja wa teng ai kun ngu hpe, hpa rau chye ginhka lu a ta ngu shaloi, shanhte a asak hkrun lam hpe yu nna anhte chye ginhka mai ai. Dai majaw, asak hkrun lam hpe yu nna, tsun ai hte galaw ai hte kaga ga rai taw sai nga jang, kaja ai asi n chye, kaja ai asak hkrun lam n nga ai, ninghtoi n tai ai, sakse n tai ai nga yang, dai wa hpe anhte koi gam ga, ndai wa gaw nang hpe lam shadam na ra ai, lani mi na aten hta. Dai majaw, dai ni anhte ni hpang jahtum e lam dam ai de n du u ga. Dai ni anhte hpe woi awn taw nga ai, anhte a sagu rem ni, sagu rem kaja re ai kun, n re ai kun, dai ni anhte mungga hkam la taw nga ai, anhte madat hkam la ai mungga nsen hpe hkrai sha shut madat, dai ni anhte hpe woi awn taw nga ai, ndai tsun taw nga ai wa gaw, kaja wa ndai mungga hpe hkan ai i? Dai ni Karai Kasang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai hte maren tatut galaw ai re. Dai zawn sha, kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte na asak hkrun lam hta mung, tsun ai hte maren tatut asak hkrun lam hta mung, ndai hku na byin shangun yu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, myihtoi masu ni a kumla gaw ndai ni re. Shanhte tsun ai hte maren shanhte galoi n galaw ai. Dai ni tinang a sagu hpung masha ni kaw na lu la na hpe sha myit nna, tinang a sagu hpung masha ni hpe tengman ai jet ai mungga n jaw ai sagu rem ni mung, dai ni sagu rem masu ni, myihtoi masu ni sha rai nga ai. Ning re ai ni hpe, dai ni Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, koi gam nga u. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, myihtoi masu ni a kumla hpe anhte mu na, myihtoi masu re ai, sagu rem masu re ai hpe chye jang, dai ni anhte koi gam ga. Tengman ai, jet ai lam hpe sha anhte myit mada ga, dai tengman ai, jet ai lam gaw Madu Yesu Hkristu sha rai nga ai. Mungga hkam la sai ni yawng a ntsa hta, dai Madu kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte, chyeju ningnan ni hpe matut na hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai chyen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai, ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hprai chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 09445151854 hte rau, 078388869 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.